de mèrda, de producte poirit, de macarèl de fa cagar. Passam al natural. Uèi, anam parlar netejatge. Los productes netejants son de coctèls de substàncias toxicas. Dedins i trapam d'allergèns, de cancerigèns, de perturbators endocrinians, de polluants per l'aire, l'aiga, la fauna, la flòra. Es una catastròfa. Cal ensajar de se ne passar lèu, lèu, lèu. Anam detalhar dos problèmas màgers. Primièr, marrits efièits per nòstre còs, perque tocam e respiram çò que nos permet de netejar l'ostal. Los productes son nefastes per nòstra santat, que pòdon èsser irritants, pòdon perturbar lo cicle ormonal e la fertilitat e pòdon èsser cancerigèns. Segond, marrits efièits per l'environament. Totes aqueles productes quimics participan grandament a la pollucion atmosferica e tanben a la pollucion de l'aiga, donc de la fauna e la flòra. D'aprèp un estudi de 2018, lor emission de composants organics volatils es a egalitat amb la de las veituras dins las nívols de pollucion. En mai, nos fan crompar de milierats de productes, alara que n'i a pas besonh de tant. I a donc urgéncia de passar a quicòm de mai natural. Vos prepausi non pas una, mas doas recèptas de netejant natural e economic. Per la primièra recèpta, vos caldrà 100 millilitres de vinagre blanc, 500 millilitres d'aiga e cal tot metre dins lo pulverizator e saquejar. Lo vinagre blanc es assanissant, anticalcari doç, desinfectant, netejant, desodorizant e destacant. Un rei pel netejatge. 500 millilitres d'aiga. Dos culhièrs a sopa de sabon negre. Faire calfar un pauc l'aiga. Apondre lo sabon negre. Metre dins lo pulverizator e saquejar fins a la dissolucion totala del sabon. Aquel netejant serà mens descapant que lo amb de vinagre. Serà perfait per de susfàcias fragilas. Anem, que lo recapte se farà pas solet. Adieu los campardís!